Le désert gardait ses secrets, mais ce jour-là, il allait en révéler un que personne n'oublierait. Son cri fut silencieux, pourtant le désert l'a entendu. Le soleil tombait à pic sur la plaine, brûlant le sable jusqu'à le rendre aveuglant. Une jeune femme avançait, titubant entre les roches, les pieds nus en sang, la respiration coupée. Sur sa peau, la poussière s'accrochait à la sueur et aux larmes. Ce qu'elle portait ne suffisait pas à cacher sa honte ni sa peur. Une seule feuille de palmier, arrachée des kilomètres plus tôt, battait contre son corps tremblant. Son nom, c'était Nora Pike. Mais l'homme qui allait changer son destin, lui, ne le savait pas encore. Au loin, un vieux moulin grinçait dans le vent. À mesure qu'elle approchait du ranch de Cole Barrett, le monde devint blanc. Elle n'entendait plus que le souffle du vent et le battement irrégulier de son cœur. Quand elle atteignit la cabane, elle s'adossa à la paroi de bois rugueux. Les planches tremblaient sous ses doigts. La porte s'ouvrit. Un homme apparut. Grand, la peau marquée par le soleil, une corde sur l'épaule et un chapeau qui cachait ses yeux. Mais ses yeux, froids, d'un gris métallique, la fixaient sans un mot. Il avait vu des bêtes mourantes, des hommes à l'agonie, des attaques indiennes dans le canyon, mais jamais une femme dans cet état. Le vent siffla entre eux. Puis, d'une voix cassée, presque inaudible, elle murmura « S'il vous plaît, ne me renvoyez pas ». Cole Barrett ne bougea pas. Il s'approcha lentement, comme on s'approche d'un cheval effrayé. Il ôta son manteau de toile et le posa sur ses épaules. Sous l'épaisseur du tissu, il sentit la maigreur du corps, les os pointus, les bleus que personne n'aurait dû lui laisser. Il l'invita à entrer. Elle tremblait à chaque bruit, le craquement du sol, le sifflement de la bouilloire, le frottement des bottes. Cole prit un linge propre, remplit un bol d'eau claire. Quand il approcha, les larmes montèrent aux yeux de Nora. « Que vous est-il arrivé » demanda-t-il doucement. Au début, elle secoua la tête. Puis les mots tombèrent, lourds et tranchants. Elle parla d'un homme qu'elle appelait père, mais qui ne l'était pas. D'un toit devenu prison. D'un silence plus cruel que les cris. Ces mots se brisaient comme du verre. Cole resta figé, incapable de parler. Même le vent dehors semblait s'être arrêté. Elle pleurait, pas un cri, pas un sanglot. Un de ces pleurs qui viennent d'un endroit si profond qu'on ne sait plus s'il y a encore un cœur derrière. Cole s'agenouilla. Il ne posa plus de questions. Il banda doucement ses poignets, jusqu'à ce que le tremblement s'apaise. Au-dessus d'eux, un faucon cria dans le ciel brûlant. Et dans ce cri, Cole sentit quelque chose bouger en lui. Pas de la peur. Pas de la pitié. Mais une colère ancienne, pure, prête à éclater. « Ici, tu es en sécurité » murmura-t-il. Mais dans ce coin d'Arizona, la sécurité ne dure jamais. Le lendemain, le soleil monta tôt, et l'air vibrait déjà de chaleur. Cole nourrissait ses chevaux, essayant d'oublier. Mais son esprit revenait toujours à cette phrase « Mon père vient chaque nuit ». Ces mots résonnaient en lui comme un tir qui refuse de mourir. Puis le chien, Jasper, aboya. Une silhouette à cheval s'approchait, soulevant la poussière. Quand le cavalier s'arrêta, Cole savait déjà qui il était. Ephraim Pike. L'homme à la bouteille dans la main et la haine dans les yeux. « Où est-elle » hurla-t-il sans descendre de cheval. « Tu l'as là-dedans, pas vrai » Cole resta immobile, les bras croisés. « Elle n'est pas à toi, dit-il calmement. Et elle ne partira pas avec toi. » Ephraim eut un rire rauque. « Tu crois pouvoir me l'enlever » La main de Cole glissa lentement vers sa ceinture. Non pas pour tirer, mais pour lui rappeler qu'ici, la loi portait parfois un visage humain. « Fais un pas de plus, et tu rentreras chez toi en boitant. » Le pas eut lieu. Cole saisit le poignet de l'homme et, d'un mouvement sec, le projeta au sol. Ephraim cracha la poussière, jurant entre ses dents. « Tu le regretteras, vieux fou. Tu as touché à ce qui m'appartient. » Cole répondit, froid, « Elle n'a jamais été à toi. Tu as épousé sa mère, pas elle. » Le visage d'Ephraim vira au rouge. Il remonta sur sa monture et s'éloigna, emportant sa honte dans le sable. Nora observait depuis la fenêtre, serrant une couverture contre elle. « Il va revenir, n'est-ce pas » Cole hocha la tête lentement. Et qui laissait. La nuit tomba, chaude et silencieuse. Le genre de silence qui annonce la tempête. Cole sentait dans l'air une menace. Le lendemain, des traces de sabots derrière les tables. 2 chevaux.
L'un était celui d'Ephraim. L'autre, plus lourd, plus sûr. Quelqu'un d'habitué à tuer. À midi, ils revinrent. Ephraim, hurlant et brandissant son arme, et un homme silencieux à ses côtés, le visage caché sous un large chapeau noir. Cole le reconnut. Jeb Crowley. Autrefois, cocher de diligence. Aujourd'hui, tueur à gages. Quand leurs regards se croisèrent, le temps sembla se figer. Jeb se souvenait. La nuit de Tombstone. 3 bandits abattus en 10 secondes. Cole Barrett, celui qu'on disait incapable de rater une cible. Le tueur recula d'un pas, la peur dans les yeux. « Pas aujourd'hui » murmura-t-il à Ephraim. Cet homme-là, non. Ephraim cria « Quoi ? Tu recules ?»« J'aime respirer » répondit Jeb. Et il disparut dans la poussière. Ephraim resta seul, rouge de rage. Cole le regarda partir, silencieux. « Va-t'en » dit-il. « Avant que le shérif entende ce que tu viens de tenter. » Mais Cole savait qu'il reviendrait. Et la nuit suivante, le ciel se teinta d'un rouge étrange. Il sentit l'odeur de la fumée avant même de voir la flamme. Le grange brûlait. Cole enfourcha son cheval et fonça à travers la nuit. Le feu éclairait la cour, projetant des ombres sur les murs. Il entendit un cri. Nora. Il bondit au sol, traversa la fumée. Ephraim était là, les yeux fous, une arme tremblante à la main. « Tu crois pouvoir me voler ma vie » hurla-t-il. Cole resta calme. « Ce n'est pas ta vie, Ephraim. Et ça ne l'a jamais été. » Un instant suspendu. Puis, un coup de feu. Ephraim hurla, tomba. Des chevaux arrivèrent. Le shérif Grady et ses hommes. Ils avaient suivi Ephraim depuis Benson. « On a entendu le tir depuis la crête » dit le shérif. Cole baissa son arme. « Vous arrivez juste à temps. »« Il vivra » répondit Grady. « Assez pour être jugé. » Les semaines suivantes, le tribunal de Tombstone était plein. Ephraim Pike, le visage blême, écoutait la voix tremblante de Nora raconter ce que personne n'aurait dû vivre. Le juge leva son marteau, année de prison. Justice servie. En sortant du tribunal, Nora prit la main de Cole. Ses yeux n'étaient plus ceux d'une victime, mais d'une femme libre. Le temps passa. Le ranch reprit vie. Les nuits devinrent paisibles, pleines du chant des grillons. 9 mois plus tard, un cri d'enfant brisa le silence de la cabane. Un nouveau souffle venait d'y naître. Cole regardait Nora tenir le bébé près de la porte. Ce n'était pas son fils, mais peu importe. Il lui donna son nom, et un foyer. Les gens disaient que Cole Barrett était à moitié sain, à moitié fou. Mais lui savait la vérité. Certains hommes bâtissent des clôtures. D'autres, des familles. Et vous? Si cette fille avait frappé à votre porte, qu'auriez-vous fait? Parti, ou resté? Si cette histoire vous a touché, laissez un « j'aime » pour me le faire savoir. Et abonnez-vous si vous croyez, vous aussi, que chaque âme mérite une seconde chance. Servez-vous une tasse de thé. Dites-moi dans les commentaires quelle heure il est, et d'où vous m'écoutez. Parce qu'en quelque part, une autre histoire attend d'être racontée. Le soleil s'était levé sur Tombstone avec une lumière pâle et poussiéreuse. Les journées s'étaient rallongées, et pourtant le temps semblait s'être arrêté pour Cole. Depuis le procès, la rumeur s'était répandue, l'homme du ranch avait sauvé une fille perdue, et la loi avait enfin frappé là où la honte régnait. Mais dans les saloons, les histoires changent comme le vent. Certains disaient qu'il l'avait enlevée. D'autres qu'elle n'avait jamais voulu partir. Dans le territoire d'Arizona, la vérité n'a jamais été une ligne droite, seulement une ombre qui bouge avec le soleil. Cole ne répondait à personne. Il travaillait, comme toujours, les mains plongées dans la terre, laissant le murmure des rivières sécher sur ses bottes. Parfois, il s'arrêtait devant la cabane, écoutant le rire léger de Nora. Ce rire-là, il ne l'avait jamais entendu les premiers mois. C'était comme un oiseau revenu d'un long hiver. Mais chaque fois qu'elle souriait, il voyait encore dans ses yeux une lueur qu'on ne peut effacer, celle des nuits qu'on préfère oublier. Un soir, alors que le vent se levait du canyon, Nora resta dehors plus longtemps que d'habitude. Cole la vit assise sur la clôture, regardant l'horizon où la lumière mourait lentement. Quand il s'approcha, elle parla sans le regarder. « Tu crois qu'on peut vraiment commencer une nouvelle vie ?» Il resta silencieux un instant,
puis répondit, « On ne recommence jamais vraiment. On apprend juste à vivre avec les traces. » Elle hocha la tête, et un léger sourire traversa son visage. « Alors, je veux apprendre. » Les jours passèrent. Le printemps apporta des pluies rares mais bienvenues. Les chevaux galopaient librement, et la terre se couvrait d'herbe haute. Pourtant, quelque chose flottait dans l'air, un pressentiment qu'aucune saison ne pouvait effacer. Un soir, un cavalier inconnu apparut sur la crête, silhouette noire contre le ciel orange. Cole, par instinct, posa la main sur sa carabine. Mais l'homme leva les bras lentement. « Je ne cherche pas d'ennui, » cria-t-il. « J'apporte une lettre du shérif Grady. » Cole prit le papier, scella la porte, et lut. 3 mots suffisaient à faire renaître la poussière du passé, et Efrain s'est échappé. La nuit suivante, Cole ne dormit pas. Il resta sur le porche, une lampe allumée, l'oreille tendue au moindre bruit. Nora le rejoignit sans parler. Elle comprit avant qu'il n'explique. « Il reviendra, dit-elle simplement. Oui. Et cette fois, il ne cherchera pas à la reprendre. Il cherchera à se venger. » Le silence tomba entre eux, lourd et coupant. Cole savait qu'il ne pouvait pas fuir. Dans ce pays, on ne fuit pas le désert. On le regarde en face, jusqu'à ce qu'il cligne le premier. À l'aube, il sella 2 chevaux, rangea les affaires essentielles dans une sacoche, et la posa sur la table. « Si je ne reviens pas avant la nuit, tu prends la route du nord. Suis la rivière. Tu trouveras la ferme de Will Harris. Il te protégera. »« Et toi ?» demanda-t-elle. « Moi, je finirai ce que j'ai commencé. » Elle le regarda longuement, sans un mot. Dans ses yeux, il lut la peur, mais aussi la force. Cette force qu'il avait vue naître depuis le jour où elle avait frappé à sa porte. Le soleil montait déjà quand il atteignit la vallée de Benson. Les cactus dressaient leurs bras tordus comme des spectres. Chaque pas du cheval soulevait la poussière, et dans le vent, il crut entendre un écho, des rires, des voix, peut-être des fantômes. Il arriva à la vieille cabane où Efrain avait été vu pour la dernière fois. La porte pendait, les vitres brisées. Le silence y était étrange, presque vivant. Il entra, l'arme à la main. Sur la table, une bouteille renversée, encore humide. Et gravée dans le bois, 3 lettres maladroites, C.B. Cole serra la mâchoire. C'était un message. Pas de fuite, pas de piège. Une promesse. La piste reprit vers l'est, là où le canyon s'ouvre comme une cicatrice. Cole suivit les traces de sabots, fraîches, descendues jusqu'au lit asséché de la rivière. Il s'arrêta quand la poussière s'éleva devant lui. Une silhouette se détacha entre 2 rochers. C'était lui. Efrain Pike, le visage déformé, la barbe longue, les yeux brûlants. « Je savais que tu viendrais », lança-t-il d'une voix râpeuse. « On n'en finit jamais avec le désert, pas vrai ?» Cole ne répondit pas. Leurs regards se croisèrent, et tout ce qui devait être dit tenait dans ce silence. Efrain leva son arme. « Tu m'as tout pris. Elle, ma maison, mon nom. Je t'ai seulement empêché de détruire ce qu'il restait d'humain en toi, » répondit Cole. Et ce jour-là, dans la chaleur étouffante du canyon, 2 coups de feu éclatèrent presque en même temps. Quand la poussière retomba, Cole resta immobile, le souffle court. Efrain gisait, blessé mais vivant. Le désert, témoin muet, semblait retenir sa respiration. Cole s'approcha, posa son revolver à terre, et s'agenouilla. « Je ne te tuerai pas, dit-il. Je ne veux pas que ton nom salisse encore ce pays. Tu iras en prison, et cette fois, tu y resteras. » Efrain tenta de rire, mais un filet de sang coula sur ses lèvres. Le désert finit toujours par reprendre ce qu'on lui vole. Cole détourna le regard. Peut-être avait-il raison. Il ramena le prisonnier à Tombstone. Le shérif Grady l'attendait, surpris de voir Cole encore debout. « Bon sang, Barrett, t'as vraiment la peau dure. »« Non, » répondit-il. « Juste un cœur qui refuse de s'arrêter. » Quand Efrain fut conduit à la prison territoriale, le shérif se tourna vers lui. « Ce n'est pas la première fois que la justice arrive tard. Mais cette fois, elle ne t'échappera plus. » Les jours suivants furent étrangement calmes. Le vent avait changé de direction, apportant l'odeur de la pluie. Nora resta souvent à l'extérieur, parlant doucement à l'enfant qui commençait à marcher. Le soir, Cole l'observait depuis le porche, une tasse de café froid à la main.
Il se demandait souvent si le désert pardonne. Si les cicatrices de la terre peuvent, comme celles des hommes, se refermer. Une nuit, Nora vint s'asseoir à côté de lui. « Tu sais, dit-elle, je ne rêve plus de lui. »« Tant mieux, répondit-il. »« Non, continua-t-elle. Je rêve de nous. Du ranch, de la rivière, du vent. Et parfois, je te vois partir sans te retourner. » Cole la regarda. « Alors je reviens toujours, non ? » « Oui, murmura-t-elle. Toujours. » Les saisons changèrent encore. Le printemps céda sa place à l'été. Les ruisseaux se desséchèrent, les coyotes hurlaient au loin. Mais cette fois, la peur n'était plus dans la maison. Seulement la vie, simple et silencieuse. Cole vieillissait, ses cheveux grisonnaient, mais son regard restait aussi clair que le premier jour. Un soir, il prit le bébé dans ses bras. L'enfant le fixa avec la même intensité que le désert. Et il comprit que tout ce qu'il avait fait, tout ce qu'il avait perdu, trouvait son sens dans ce regard. Des années plus tard, quand le vent portait encore le nom de Barrett sur les collines, les voyageurs qui passaient par le ranch disaient que la nuit, on pouvait voir la lumière d'une lampe danser derrière la fenêtre, comme une étoile qui refuse de mourir. Certains prétendaient que c'était Cole, veillant encore. D'autres disaient que c'était le désert, gardant en mémoire l'histoire d'un homme et d'une fille qui avaient tenu tête à la poussière et au destin. Mais ceux qui connaissaient la vérité souriaient simplement, car ils savaient que certaines histoires ne meurent jamais. Elles continuent de se raconter dans le vent, dans le sable, dans le silence du désert. Et toi, qui écoutes ces mots, souviens-toi, parfois, la vie te met face à une porte qu'il faut ouvrir, même si tout en toi tremble. Parfois, aider quelqu'un, c'est simplement lui dire « tu peux rester ici », tant que le soleil se lève. Alors, si cette histoire t'a ému, laisse ton cœur parler. Mets un « j'aime », abonne-toi, et dis-moi dans les commentaires où tu te trouves ce soir, pendant que le vent souffle au-dessus des plaines. Car quelque part, dans le désert, une autre histoire s'écrit déjà, attendant que quelqu'un l'écoute. Les années avaient passé comme le vent sur les dunes, effaçant les traces mais jamais les souvenirs. Le ranch de Cole Barrett était devenu un lieu paisible, à mi-chemin entre la légende et le silence. Les gens de Tombstone parlaient encore de lui, mais d'une voix plus basse, comme on parle d'un fantôme qu'on respecte. Certains disaient qu'il avait quitté le territoire, d'autres qu'il vivait encore là, invisible, gardant le désert comme on garde un secret. Nora, elle, vieillissait lentement, avec la même grâce que la terre après la pluie. Son fils, élevé sous ce ciel immense, avait hérité du calme de Cole et du regard franc de sa mère. Il grandit entre les chevaux, le bruit du vent et les histoires murmurées au coin du feu. Une nuit d'automne, un étranger arriva à cheval. Il portait un manteau long, poussiéreux, et ses yeux brillaient d'un éclat que Cole reconnut aussitôt, celui d'un homme qui a trop vu, trop perdu. L'étranger descendit de sa monture, tendit une main calleuse. « On m'a dit que vous étiez celui qu'on vient voir quand on a besoin de justice. » Cole le regarda, puis secoua lentement la tête. « La justice, mon garçon, c'est un mot qui saigne. » L'étranger baissa les yeux. « Mon frère a disparu près de la rivière San Pedro. On dit qu'un groupe d'hommes l'a pris. Je veux le retrouver. » Cole soupira. Il aurait pu refuser. Mais dans les yeux du jeune homme, il vit la même flamme que celle qu'il portait autrefois, avant que tout ne change. « Attends ici demain à l'aube, répondit-il. Cette nuit-là, il dormit peu. Nora sentit son absence avant même de s'éveiller. Quand elle le vit préparer la selle, elle comprit sans qu'il parle. « Tu vas repartir, dit-elle calmement. »« Oui. »« Pour lui ? » ?»« Pour ce qu'il représente. » Nora approcha, posa une main sur sa joue. « Promets-moi une chose. »« Quoi ? » ?»« Que cette fois, tu reviendras avant que le désert ne t'oublie. » Il lui répondit par un regard, puis serra sa main sans mot. Au lever du jour, il partit avec l'étranger. Le soleil montait lentement derrière les collines, étirant leurs ombres sur la plaine. La poussière brillait comme de l'or, et les corbeaux tournaient en silence au-dessus des cactus. La piste les mena vers le sud, dans une région où même les serpents semblaient prier avant de ramper. Après plusieurs heures, ils trouvèrent les traces d'un campement, un feu encore tiède, une corde usée, et un foulard taché de sang. L'étranger pâlit. « C'est à lui. » Cole observa les marques. 4 chevaux, un chariot, direction le canyon. Il savait ce que cela voulait dire. La journée s'étira, brûlante et lente.
Quand le soleil toucha l'horizon, ils aperçurent le camp. 3 hommes, un feu, une silhouette attachée à un poteau. Cole posa sa main sur l'épaule du jeune homme. « Et écoute-moi bien. Si tu tires trop tôt, tu mourras. Si tu tires trop tard, il mourra. » Il hocha la tête, tremblant. Cole sortit son arme, la leva lentement, et le temps sembla se figer. Le vent tomba. Un chien aboya au loin. Puis, 3 coups de feu précis éclatèrent, comme des battements de cœur. Quand la poussière se dissipa, 2 hommes étaient à terre. Le 3e s'était enfui dans le canyon. Cole ne le poursuivit pas. Le silence retomba, coupé seulement par la respiration saccadée du garçon. « Tu viens de comprendre, dit Cole, ce que le désert enseigne à tous les hommes, la justice ne se gagne pas, elle se paie. » Ils libérèrent le frère encore vivant, à demi conscient. Sur le chemin du retour, Cole resta derrière, observant les 2 silhouettes s'éloigner sous le couchant. Il sentit le poids des années sur ses épaules, et quelque chose en lui céda enfin, une paix qu'il n'avait jamais connue. Arrivée au ranch, Nora les attendait sur le porche. Quand elle vit le garçon vivant, elle posa une main sur sa bouche, émue. Le jeune homme voulut remercier Cole, mais celui-ci leva la main. « Ne me remercie pas, rentre chez toi. Aime les tiens. Et n'oublie jamais ce que la poussière t'a montré. » L'étranger s'inclina et partit. Les jours suivants furent silencieux. Le vent soufflait plus froid. Les feuilles mortes s'envolaient comme des souvenirs. Cole restait souvent près du feu, le regard perdu dans les flammes. Nora s'asseyait à côté de lui, tricotant sans rien dire. Parfois, elle lui lisait les lettres venues de Tombstone, le shérif Grady avait quitté son poste, Jeb Crowley avait été vu à El Paso, vieilli et malade. Le monde changeait, mais pas le désert. Lui restait immuable, témoin muet de ceux qui avaient aimé, souffert et survécu ici. Un soir, Nora posa sa tête sur son épaule. « Tu regrettes ?» demanda-t-elle. « Non. Pas même ce qu'il t'a pris ? Ce qu'il m'a pris m'a appris à donner. » Elle sourit, ferma les yeux. « Alors, tu as gagné. » Les années suivantes, Cole marcha plus lentement, mais son regard gardait la même intensité. Les enfants du village venaient parfois lui demander de raconter l'histoire du faucon et du désert. Il souriait, s'asseyait sous le vieux chêne et commençait, « Il y a longtemps, un homme a vu le mal dans les yeux d'un autre, et au lieu de fuir, il a décidé de rester. » Les enfants écoutaient, fascinés. Et quand il demandait s'il était cet homme, il répondait toujours, « Non, je suis juste celui qui a écouté l'histoire assez longtemps pour s'en souvenir. » Un matin d'hiver, le ciel prit une teinte d'argent. Cole sentit dans l'air une étrange douceur. Il s'assit sur le porche, regardant le soleil se lever derrière les montagnes. Le vent soufflait doucement, portant avec lui l'odeur du bois et du café. Nora sortit, lui posa une couverture sur les épaules. « Tu veux du café ? » « Non. Reste juste un moment. » Ils restèrent ainsi, sans parler, pendant que la lumière se glissait sur les collines. Le silence du désert n'était plus vide. Il était plein de ce qu'ils avaient construit, la paix, la mémoire, la vie. Ce matin-là, le faucon passa au-dessus du ranch, décrivant un cercle parfait. Cole leva les yeux, un sourire imperceptible au coin des lèvres. Il ferma les yeux, et pour la première fois, il se sentit léger. Le vent s'arrêta un instant, comme pour saluer. Des années plus tard, le fils de Nora reprit le ranch. Sur le vieux porche, la chaise de Cole resta à sa place, face au soleil levant. Les voyageurs qui passaient par la juraient encore entendre le grincement du bois, comme si quelqu'un s'y balançait doucement, veillant toujours. Et quand le vent souffle sur la vallée, il porte avec lui une voix presque effacée, murmurant « Ici, tu es en sécurité. » Alors, si tu écoutes cette histoire au milieu de la nuit, avec le bruit du vent dehors, souviens-toi de Cole Barrett. Souviens-toi qu'un seul geste peut changer le destin de quelqu'un. Et si tu crois encore que la bonté a sa place dans ce monde, montre-le. Laisse un « j'aime », abonne-toi, et dis-moi où tu te trouves, pendant que le désert dort encore. Car quelque part, au-delà des montagnes, une autre histoire commence ou une histoire que seul le vent connaît, et qu'il murmurera bientôt à ton oreille.